Арҭ амшқәа рзы Санкт-Петербург имҩаԥысуеит арҿиаратә коллективқәа рфестиваль. Уи иалахәуп Чехиа, Словакиа, Индиа, Кореиа, Урыстәыла, Аԥсынтәыла рҿынтә аколлективқәа. Афестиваль иалахәу Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Адац» иацы ақалақь Пушкин иқәгылеит, иахьа Санкт-Петербург. Иҳәатәуп, аҩыџьарагьы ахәаԥшцәа даара гәахәара дула ишрыдыркылаз «Адац» ақәгылара. Агәыӷра ыҟоуп уаҵәы ихыркәшахо ари афестиваль аҿ ансамбль «Адац» иреиӷьу аҭыԥ аанакылап ҳәа. Абри атәы аицҳаит Санкт-Петербург иҟоу ҳкорреспондент Енвер Арџьениа. Июнь мза 27 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысит ареспубликатә стадион аартра. Уаҟа имҩаԥысуаз аиҩызаратә хәмарраҟны еиԥылеит аԥшәмацәеи Аԥснытәи ашьапылампыл асыҩцәа ркомандеи. Цхинвал астадион аартра азгәаҭан ҳазну ашықәс маи мза 29 рзы, Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарра азхаҵара амш аҽны. Аха Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иаалырҟьан иԥсҭазаара иалҵра иахырҟьаны агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа зегьы аҟәыхын. Еицырдыруа Аахыҵ Уаԥстәылатәи ашьапылампыласҩы Гәырам Цховреба ихьӡ зыхҵо ареспубликатә стадион аартра ииаган июнь мза 27 рахь. Уи аҽны агәырӷьаратә усмҩаԥгатә рҽаладырхәит Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарра ахадеи атәыла анапхгареи. Араҟа еизеит 7000-ҩык ахәаԥшцәа, убри аҟароуп астадион иаднакыло ауаа рхыԥхьаӡара. Аусмҩаԥгатә алагамҭаз еизаз дрыдныҳәало рҿаԥхьа дықәгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Едуард Кокоити. С момента признания Республики Южная Осетия, вот уже как третий год мы с вами строим новую жизнь, мирную жизнь. В республике строятся новые объекты. Все последствия грузинской агрессии в августе 2008 года постепенно, постепенно снимаются из памяти народа Республики Южная Осетия. В республике строятся объекты социального значения. Но сегодняшний объект — это для каждого жителя Республики Южная Осетия особый. Мы стремимся к мирной, созидательной жизни. Мы хотим, чтобы наши дети жили в мире и согласии со всеми. Мы хотим, чтобы наши дети были здоровыми. Спасибо всем специалистам, кто принимал участие в восстановлении и строительстве нового стадиона Республики Южная Осетия имени Гурама Цховреба. Анаҩс ииасын астадион ҿыц аҟны раԥхьатәи ашьапылампылтә хәмаррахь. Еиқәшәеит еизго Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни ркомандақәа. Аԥшәмацәа капитанк иаҳасабала ицәыригеит Едуард Кокоити. Уи аиҩызаратә еиԥылараҿ иҭаиршәит ҩ-мпылк, аха ҳаспортсменцәа ари аиԥылараҿ аҵахара ргәы иҭамызт, ахәмарра хыркәшан 7-7 ҳәа.